IFM News. IFM News. Sports. Baro manay na career high ranking tinagunod ni Pinay star Alex Eala nga itan adda iti world number 45 manipod iti rank number 49. Daytoy ket kalpasan iti nabindas arugi iti kampanya ni Eala itatawan 2026 ang nakaitampukan na nga playoffs kadagiti torneo kas iti Australian Open ken Philippine Women's Open ken daddu mapay. Manipod number 49 imato isuna iti sumagmamano pwesto ken ang nayon iti sangapulo ket maysa puntos tapno magunod iti kabuklan nga 1,163 points. Malaksid iti daytoy iti kadakkelan nga balaygi ket iti panangiturong iti WTA iti Pilipinas ken panangited iti inspirasyon kadagiti fans na ken pada na a Filipina nga ambisyon nga agbalin nga tennis player maysa anay isang sangayan nga umuna agundaway. Kabayatan na abante ni Eala iti 2026 Mubadala Abu Dhabi Open. Kalpasan nga inabak na ni Zeynep Zonmez iti Turkey. Iti score 6-4, 6-3. Iti round of 32 iti layang rabi oras dito'y Pilipinas. Target ti Pinay Ace ang makagunod iti muna at titulo ita atawen. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM.